Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, konten nyoe seubeuna jih ka treb ulôn tuan jak peugét, tapi mantong lôn pike sigoe dua goe, karena pakon nyoe konten cukup riskan, ya, untuk keamanan lôn, untuk keluarga lôn. Tetapi seulama nyoe lôn ngieng hana tom ureuëng walaupun tarek babah bak video, ijeuet sentil si polan si polen, tapi hana tom nyang jeuet ijeuet sentil sidroe tokoh nyang sangat berpengaruh di Aceh. Jadi, sebelum ulôn tuan sentil si tokoh nyang sangat berpengaruh di Aceh nyoe, ulôn tuan sebagai mak-mak Aceh nyoe lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that. Jadi, soe nyang lôn maksud adalah Muzakir Manaf, Bapak Muzakir Manaf atau leubeh tanyoe turi deungon Mualem. Ya, Mualem nyang terhormat, saleuem takzim keu droen, lakée meuáh sebelum jih sekali lagi, apapun nyang lôn ucapkan nyoe kon untuk keburukan, tetapi nyoe adalah sebuah pertanyaan, dan padum boh pertanyaan juga beberapa klarifikasi dan pernyataan. Nyang phon, ya, Mualem atau Muzakir Manaf adalah taturi sebagai salah satu petinggi besar di dalam Gerakan Aceh Merdeka. Gerakan Aceh Merdeka artinya gerakan yang melakukan kegiatan untuk memerdekakan Aceh masa itu, di masa konflik, ya kan? Berarti gobnyan adalah salah satu ureuëng yang sangat berjasa untuk rakyat Aceh, karena pada masa nyan bisa dikatakan droeneuh Mualem adalah seorang hero, pahlawan. Karena droen neulawan rezim masa nyan, rezim yang sangat beungis, sangat ganas, orang yang memerintahkan daerah operasi militer, tragedi Arakundo, Rumoh Geudong, yaitu Bapak yang terhormat Prabowo. Tetapi pada uroe nyoe, awak droen ka neuum-um ngon Prabowo. Ka neuusungkan Prabowo ka lagée malaikat, hanjeuet sentuh, hanjeuet kheun keu Prabowo. Ya kan? Soe nyang kheun Prabowo, wéh dari Aceh. Nyan dari awak droen kan. Soe nyang piléh Prabowo, hana teupeue droe lagée Isan peugah. Peue doto, kheun lé keu doto, kon doto, doto sakét. Hana logis, bangai tungang keu ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh hana tungang hai Isan. Bah, nyan ka laén hai, oke? Nyan nyang phon. Pertanyaan lôn dari nyang phon nyan adalah, peue alasan awak droen, alasan paling krusial, paling penting sehingga ék neudong badan di likeue ureuëng Aceh, neupoh badan awak droen untuk Prabowo. Apa alasan di belakangnya? Ha, neupeugah lé droen, droen neukejar target dua kursi menteri, dua duta besar, dan akan merampungkan MoU Helsinki. Teuma nyang 5 thon baroe, Mualem, peue neupeubuet? Peue neupeubuet hana neurampungkan MoU? Peue peubuet lom 5 thon teuk seubab, Mualem? Ya kan? Seulama awak droen neumat, Aceh nyoe kon meutamah makmu. Aceh nyoe menjadi provinsi termiskin di Indonesia. Han takhém teuh, bit noe kaya bumi Aceh termiskin. Soe mat? Awak droeneuh nyang mat. Ureuëng Aceh watée dimat di ureuëng Jawa, dipiep darah ureuëng Aceh mantong udeb. Watée awak droen mat, piep darah, piep tuleueng ngon sum-sum neumat, hanjeuet meuwét lé ureuëng Aceh. Habéh punah nyan masa awak droen. Masa awak droen mat. Jadi, nyoe pertanyaan lôn ulang teuma, peue alasan awak droen? Meunyoe alasan ingin memajukan bangsa, ka terbukti kon maju. Drop miyueb, makin drop, makin jatuh ke bawah, makin Pakon? Karena awak droen hana neuperjuangkan ureuëng Aceh. Awak droen neuperjuangkan pruet droe, keuluwarga droe, harta droe. Hana teuingat lé nyan, hana teuingat lé masa-masa perjuangan nyan, peue tujuan hana teuingat lé. Jadi pertanyaan jih, peue alasan awak droen nyang paleng penting sehingga mati-matian neupeudong badan untuk harus Prabowo menang? Nyan nyang phon. Nyang keudua, Mualem nyang meutuwah, lakée meuáh sigoe teuk. Setiap pertanyaan lôn lakée meuáh ilée, bék salah paham, ya kan? Karena nyoe konten cukup bahaya, tasentil ureuëng nyang berpengaruh dan ureuëng nyang mempunyai wewenang, ya kan? Tapi nyoe harus lôn sentil, karena hana soe beurani sentil, cuma beurani peugah likot-likot mantong. Oke, nyang keudua, na tom lôn ngieng moto Partai Aceh ditot karena na gamba Prabowo. Na caption inan, na tulésan tuléh inan, bit nan iri masyarakat Aceh keu partai kamoe sampai moto-moto kamoe pih ditot. Ureuëng Aceh hana mungkin iri keu awak droen. Ibarat jih kiban, ibarat jih kamoe nyoe pungo. Ideh buleuen i ateueh. Keuban cara kamoe iri pat keu buleuen, pat pungut di miyueb. Hana level kamoe iri. Kamoe ureuëng hina that, hana level. Jadi pakon cit ditot? Nyoe meunurot ulôn tuan sebagai seorang emak-emak, nyan adalah ekspresi. Ha, ekspresi ataupun ungkapan ureuëng Aceh akan kekesalan, kekecewaan kamoe keu awak droen. Kekecewaan masyarakat Aceh, pakon Partai Aceh item piléh ureuëng nyang poh bansa Aceh dan mati-matian sampai dilawan ureuëng bansa droe demi Prabowo nyan. Nyan rasa kesalan nyan. Meunurot lôn, moto itot nyan hal kecil, hal kecil bak awak droen, padum lah bak awak droen nyan kan. Nyan nyang keudua, lôn kon perjelas maksud lôn nyoe sebagai, lôn sebagai masyarakat Aceh, ureuëng Aceh, lôn ngieng jih binan. Kon iri seubeuna jih, tetapi nyan ungkapan kekecewaan rakyat Aceh. Okey. Nyang keulhèe, Mualem meutuwah lakèe meu'ah lom. Lakèe meu'ah lom beurayek-rayek that. Na lom statement, soe nyang hana piléh Prabowo, jak wéh teubiet dari Aceh. Memang jih tanoh Aceh nyoe ata awak droen. Ha, ata nenek moyang satu ata awak droen. Hana, Mualem, hana. Na peugah lom, seutengah dari tanah di Aceh milék Prabowo. Jak pap, jak pap milék Prabowo. Pane ata jih? Keucuali awak droen peubloe keu jih, neupeubloe murah kan, dituka jok harta-takhta, nyan mungkin. Bèk jak peugah nyang kon-kon, awak droen bèk arogan untuk hai-hai bangai. Bèk arogan tiga that binan, beuh. Kon ata Prabowo tanoh-tanoh di Aceh nyoe. Peue jih? Jih peungkhianat, awak kah leubeh peungkhianat, awak droen neuh meu'ah. Awak droen adalah peungkhianat bansa Aceh. Jinoe mandum ureuëng ka dicap awak peungkhianat bansa Aceh. Bitnan dipeulaku, bitnan dipeulaku, mantong cit neurangkul. Ureuëng Islam tapiléh peue nyang ulama peugah. Awak droen ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Aceh ureuëng Islam, teutapi awak droen hana neupiléh peue nyang ureuëng Islam peugah. Neupiléh akai pikeran droe untuk pikeran dunia mantong, untuk keupeuntengan pribadi awak droen, keupeuntengan golongan, keupeuntengan keulompok, keupeuntengan partai. Tapi untuk keupeuntengan ureuëng Aceh hana neungieng. Hana neungieng. Meunyoe awak droen beutôi-beutôi neungieng keupeuntengan ureuëng Aceh, neungieng uroe nyan Prabowo jak keunoe, neungieng han Anies jak keunoe. Kiban masyarakat membludak, macet jalan watée jak Anies. Prabowo na 10, 20, 30 droe nyang jak. Ha, dari nyan mantong jeuet dinilai, oh, ureuëng Aceh, masyarakat lôn, bansa lôn hana galak keu Prabowo. Ka jeuet tatinggai karena tanyoe tapeujuangkan ureuëng Aceh. Teutapi hana, jinoe inan kheueh teubukti soe nyang awak droen peujuangkan. Awak droen neupeujuangkan pruet droe. Jabatan droe yo kolaps, yo hana lé jabatan. Nyan, tapi hana neupike lé ureuëng Aceh. Meunyoe awak droen neupike ureuëng Aceh, bansa Aceh, watée awak droen neumat jabatan, ha, makmu Aceh. Ureuëng droe mat. Nyoe maken ureuëng droe mat, maken deuk-deuk troe ureuëng Aceh. Mualem. Maken deuk-deuk troe ureuëng Aceh. Ha kan? Saboh teuk Dokto Isan nyang tunga, hai ukheun lé lôn nyan dokto, meuhi kon dokto, pasien sang. Ha? Bék kheun-kheun lé babah droeneuh ureuëng Aceh bangai tungang. Ha, peue lom neukheun bangai tungang, hana logis pikeran, hana piléh Prabowo. Ureuëng Aceh nyan tingkat lôn, nyan tingkat lôn ureuëng ka tuha. Jak kula pih hana tamat kuliah. Jeuet kumarit binoe. Neubayangkan ureuëng nyang keu S3 leubeh tajam babah dari lôn. Nyan ureuëng Aceh. Jadi droen bék neumeuki droen popularitas ka di ék u langét, droen seorang dokto ka carông that, jak peucarông ureuëng Aceh. Neujak beulajar iéleumé beutiga-tiga that ilée. Neujak peugah droe além lagée Iblih droen berarti. Bangga, sombong droe além. Ha, Iblih leubeh carông dari droen. Geuteubiet lam syeuruga, geusipak lé Allah keudeh bumoe. Ha, kekal eunteuk di neuraka. Karena pakon? Sombong. Jadi droen bék sombong. Seumpat singoh hana teupiléh, ha, pungo teuh. Ha? Beuh, Isan, dokto sekaligus pasien. Oke, lakée meu'ah. Ha, mungkin ka menyinggung perasaan. Nyoe kheueh ekspresi ureuëng-ureuëng masyarakat Aceh meunyoe awak droen neujak-jak. Nyoe nyang seubeuna jih nyang dirasakan masyarakat ureuëng Aceh. Beuh, nyoe nyang seubeuna-beuna jih nyang teujadi. Kon watée meurumpok ikhém-khém, nyan awak lih-lih punggong ikhém-khém meurumpok ngon awak droen, awak lih-lih punggong ka, awak peureulée péng, peureulée jabatan, peureulée nyoe, peureulée jéh. Meunyoe ureuëng Aceh kon nyang ureuëng lih punggong peumikiran untuk keumajuan ureuëng Aceh, untuk bansa Aceh, binoe peugah haba, hana yo. Beuh, nyan mantong Mualem, ha, Dokto Isan sekaligus pasien. Lakée meu'ah, saleuem takzim, seumoga awak droen beubagaih Keumbali teuma keu pangkuan ureuëng Aceh, beusadar teuma, lakée doá awak droen beusehat-sehat sabe, beujroh meuteumé hidayah sama juga keu lôn tuan dan mandum untuk ureuëng Aceh. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.